Mart Helme kinnitas nii hommikuses pressiteates kui ka infotunnis Riigikogu saalis, et Soome ajakirjanik oli teda vääriti mõistnud. Helme on NATO suhtes kriitiline, aga peab seda siiski Eestile tähtsaimaks julgeoleku tagatiseks. Paar nädalat tagasi oli meil Lõuna-Eestis torm. Ja mis juhtus? 10 000 inimesed olid mitu päeva ilma elektrita. Aga mis juhtub, kui me oleme sõjaolukorras, küberrünnaku korras võetakse tervel riigil elekter maha, side maha? Siis tuleb NATO appi või? Mis juhtub, kui meil tekivad massirahutused, kas siis tuleb NATO appi? Ei tule. Siis meil peab olema oma sisekaitsereserv, oma sisemised julgeoleku jõud, kes nende asjadega toime tulevad. Need on reaalsed ja praktilised asjad. Mina ei ole mingi skandalist. Mina räägin tõtt, räägin, osutan asjadele ja probleemidele ilma igasuguse vale häbita. Ja kui te arvate, et see on vale, siis mina ütlen, et teie silmaklappidega suhtumine on vale ja ma püüan seda oma avameelsuse ja oma reaalpoliitikaga välja juurida muu hulgas ka siit saalist. Vaadake, sõbrad, see, mida ma ütlesin, et Eestil on vaja plaan B-d, mis tähendab eelkõige iseseisva kaitsevõime järsku ja kiiret tugevdamist, sisekaitse järsku ja kiiret tugevdamist. See on šokiteraapia ja seda šokiteraapiat vajab mitte ainult siin saalis istunud, tihti peale, ma julgen isegi öelda, ajusurnud seltskond, vaid... Jaa, võtke heaks või pange pahaks. Vaid seda vajab ka meie liitlaskond teistes riikides. Seda on vaja selleks, et te õpiksite teistmoodi maailma asju nägema. Mitte ei arvaks, et maailm on samasugune nagu siis, kui Nõukogude Liit kokkuvarises. Pärast infotundi sattus siseminister ajakirjanike piiramisrõngasse ja tal tuli lähemalt seletada oma seisukohti. Aga mis jääb Eestil praegu puudu sellest, et oleks meil iseseisev kaitsevõime, mis oleks ka heidutav? No meil on väga palju puudu. Meil on puudu usutavad ja piisava arvukusega soomusjõud. Meil on tegelikult väga suur probleem oma õhuruumi kaitsmisega, oma õhuruumi puhtana hoidmisega. Meil sisuliselt ei ole rannikukaitset. Me ei näe, mis toimub meie rannikul vee all. Meie saared on praktiliselt kaitsejõududega mehitamata, seal on ainult suhteliselt väikesed kaitseliidu üksused. On selge see, et kui agressor otsustab näiteks Hiiumaa vallutada, et endale tekitada uppumatu emalaev, kuhu panna üles õhutõrjesüsteemid, et meid ära lõigata ka õhukaudu varustamise teel, siis me oleme äärmiselt haavatavad. Need on niisugused reaalsed asjad, millest ei taheta rääkida. Hakatakse kohe karjuma mingid poliitilise loosungeid. Ei ole vaja karjuda poliitilise loosungeid. On vaja vaadata otsad praktilistele tõsiasjadele.